Alright. Titokoze. Ndirafusa nawo fusoi. Chimene ndifuna kuti ndichitike apa basi zoti kuti titenga tunda otali. Mamangidwa nyumba ino kuiona? Anamanga nditu nyumba ino. Nyumba anamanga ndichani kuti kwenye? Njwera, okay. Kumanjwera sisi kuoneka chifukwa chani? Anapanga plaster. Chifukwa chopanga plaster ndichani? Kula? Bisa njwera. Kuteteza njerazo. Okay. Anaka kugo English. Okay. Fusolina ndifuna fusi. Ndifuna ndifotokoze ndisa na bwino. Anapanda kuti no saigire plaster. Nyumba singakale. Ikhala right? Okay. So chimene ndifuna kuti ndinene nachi. Tona kuti zimene ndifuna kuti ndingokamba panopa is like kungopanga plaster. Mundimvesese? Yes. Chikoza kumaliza pamene utamalizira apa. Zabwino bwinonso. China yonse cha clear. Kati limozo wewe. Kwa chimene ndifuna ndipange nawo tungobwera ngati plaster chabe ya nyumba imene no nyumbayo bayo yokha ndiyoyima ndithu. Tilimoze? Amen. Chimene ndifuna kwambiri chifotokoze tikhala kwambiri tikungoona zolembera za Sister Ellen G. White. Ndiye chifukwa chani ndimakamba za plaster. Mukawerenga malo ambiri Ellen White amafotokoza kunena zonaona kuti anthu alozedwe kwambiri yacha Bible. So ndi muchangani ndikunena kuti no ineyo kumanga nyumba simungaganizire kai za plaster pamayambiyo pa zinthu. Muyamba kai muyang'ane kai chani kuti njwera kai chani zimene no mumange nyumbayo iyime kenako mubwere ndi chani kuti ndi plaster. Tilimoze? So I think ndabereka yeah. So chimene ndifuna kwambiri baba tingoona kwambiri ma quotation ya Ellen White kuti kodi ndizomwenso zimene no Ellen White adaphunzitsa zimene Ellen White adafotokoza ndiye kwambiri tikhazikika mu zolembera za Sister Ellen White tingoona zochepa sitichita kufika zonse koma no kuti no at least mpati inayi yonse imene no ayakhuzidwako nsiku la lero litikhuza tioneko kuti no Sister White adafotokoza motani za zinthu ngati zimene zizi kuti no tikhalire ndithu limozi paja ife ngati ma Adventist pali zimene ziwiri zimene timashayina nazo kwambiri timati chilamulo ndi chani ndi umboneti the spirit of prophecy ngati pali chinthu chimene ma Adventist timashayina nacho kwambiri ndi the spirit of prophecy sichoncho. Okay, alipo amene mwina swatch Adventist. Tabuza ngati inayo kuti swa kalibe sort of safety ndi background ya Adventist. Okay, ayuda pakati pa ayuda zawe. Okay, anyway. Kambiri ningofotokoza kambiri chabe pang'ono. Tinamba tamva kuza 1888. Kuti nchaka cha 1888 kunali msonkhano waukulu kwambiri umene amachula kuti General Conference. Mujano conversation ya 1888 timamva kunaona kuti zochitika zingapo zidachitika china mwayicho kunali chonaona kuti no kunali uthenga nde ena kuti no adakana ena kuti adalandira ndingofuna kuona kuti no tingoonako zochepa za izo zimene no Sister White adafotokoza kunena kunaona kuti no muchaka cha 1888 kunali uthenga umene no Mulungu adautumiza kumpingo wa Seventh-day Adventist kupyolera mwa akamuna awiri pachandani nda okay Elliot Joseph Wagona ndi Alonzo Travers Jones ziko mwambiri ndiye kuti ambiri feti ndithu ndi mbiri ya cha Adventist komano chimene ndifuna kuti no tikamakamba za 1888 tisamane no kuti madziwa za 1888 pongodziwa A.D. Jones ndi E.J. Wagona kapena pongodziwa zonaona kuti no kodi kunali chani anthu tikhoza fotokoza mbiri kuti 1888 mwina ena chimene chikhoza bwera malingaliro mwa kwambiri ndi ya righteousness by faith ena Sandero okay mwiti ndedele mnatoka Sandero yes it's true koma ndonena mu General Conference kugani dokwa
kutenga righteousness by faith. Koma panalinso zinthu zina timakumbukira kunali debate ya the law in Galatians, chilamulo cha kwa Galatia. Anthu anapanga debate kwambiri nkhani imeneyi mukumbukire. So tikangokamba za 1888 ndiye kuti no pa iyo yokha chokhozokhano chipukusi chachikulu chimene no sichingathe kuzifotokoza pa icho koma timafuna nawo kuti no tingoona sopano za zinthu zimene no ife tikamakamba za 1888 chimene chizibwera m'malingaliro mwathu ndi uthenga umene no EJ Wagona ndi A.D. Jones anabweresa. So pano uthenga umene uwu ndimafuna ndikambe naona kuti ndi zimene zaphunzitsidwa muno mozicha, ndi zimene tafotokozedwa muno mozicha. Even ngakhale EJ Wagona, A.D. Jones, Ellen G. White titapanda kuwatchula, but uthenga wawo ndi umene amaphunzitsa kana zimene amafotokoza ndi zimene muno taphunzira. Ndichifake ndikunaona kuti no chimene tikupanga pano is just kungochita finish up ndi plaster. Nyumba iyi yayimakale right away from the Bible. Kana kuti kugwisa ntchito Bible pa yoloka uthenga wa righteousness by faith ukhoza kutani kwati umveka bwino. Alright, nde tingoona koma passages ochepa amene enoitana achita amafotokozera zinthu ngati zimenezi. Koma koyambirira tiyambe ndi ndemanga iyi. Ndemanga zimene ndili nazo apa pasina zimasulire mchichewa. Sindikudziwa kuti notipange bwanji kuti timumve Ellen White zimene akulankhula mu mapassages awawa. Amene alipo amene mwina zitimasulira mchichewa kuti tizenda chamo. Okay. Mu Testimony to Ministers samba 91 ndime yachiwiri. Testimony to Ministers samba 91 ndime yachiwiri. Unaona kuno the Lord in his great mercy sent a most precious message to his people through elders Wagona and Jones. This message was to bring more prominent before the world the uplifted Savior. Ndifuna kuti mutitose tigwire mawu amenewo kunaona kuti no tikamakambano za uthenga wa 1888 ife chimene no chizibwera m'malingaliro mwathu ndi chimene apa eno aita kuchinena nawo kuti no uthenga umene umayena kana kuti no ubwerese ku dziko lapansi mwamphumphu kwambiri. Dziko lapansi limuone nda Yesu Kristu mpulumutsi wokwezedwa yeti. Okay, chapter ja Testimony to Ministers 91 paragraph 2. Testimony to Ministers 91 paragraph 2. Nde akuti kunabwera uthenga mu chaka cha 1888. Komana akuti uthenga nkhani yake tanaona kuti no uonesere ku dziko lapansi mpulumutsi wokwezedwa. Tikapanda kuzindikira kuno lomwe za nkhani yakunaona kuti no chimene amalalikira Wagona ndi Jones ndicho chinaona kuti akufuna kukweza Kristu. Pena Kristu adalankhula kuti no pamene mwana wa Mulungu akwezeka azakoka onse kwa iye. When the Son of Man is lifted, then he shall draw all men unto himself. Tikumvesa kuno bwino. Ndiye kuti apa zinalinga kuti mu chaka cha 1888 inali period imene no Adventist aneneka kuti no aonese kapena kuti kukweza kwambiri Kristu Yesu amene no anali kapena kuti amene ali mpulumutsi wa dziko lapansi. Ndi chimene apa Ellen White akuchikamba. So tikamakamba za 1888 ife focus yathu izikhala kuti no uthenga umene no ukukweza ndani kuti Yesu Kristu. Akupitiriza nawo kuti the sacrifice for the sin of the whole world. It presented justification through faith in surety. It invited the people to receive the righteousness of Christ, which is made manifest in obedience to the commandments of God. Many had lost sight of Jesus. Okay, tukumvesa no chifukwa chimene no uthenga unabwera mu 1888 kuti anthu aone ndani mpulumutsi wokwezeka Yesu Kristu. Akuti ndi chifukwa choti cha ambiri adasiya kumuona Yesu Kristu. Okay, condition iyi mutati muione lero lino mu SDA mukhoza kuipeza ndithu. Anthu ambiri sayang'ana pa Yesu Kristu. Our focus tena tuno chidu cha nthawi zambiri chimakhala pa chilamulo eti. Tionanso kumusi kunaona kuti the Ellen White adafotokoza so unaona kuti no takhala ngati no kuti akuti
ouma ngati mapira ku Gibowa ona kuti ife chimene tikungoganiza mutu mwathu ndi chilamulo koma chikutikanikanso. Condition yake moyo mukampeza Paulo akufotokozaso Paulo kwa Roma anaona kuti Israel akuti follow the law of righteousness but anakanika kuchitani kuti kuchifikira bwino. So condition imene ndimene mpingo wa Seventh Adventist udali mu chaka cha 1888 nje Mulungu adaona kufunika anaona kuti uthenga ufike ndithu pakati pa Adventist. So akuti nchifukwa chanaona kuti anthu ambiri adasiya ndithu kumuona Yesu Kristu. Ndikupitiriza. They needed to have their eyes directed to his divine person, his merits, and his changeless love for the human family. Okay, but verse Matthew chapter 18 verse 18, all power is given unto his hand. Anyway, all power is given unto his hands, that he may dispense rich gifts unto men, imparting the priceless gift of his righteousness to the helpless human agent. This is the message that God commanded to be given to the world. Okay, palutenga umene Mulungu alamula akuti uperekedwe ku dziko lonse lapansi. Ndifuna kuti mumvetse Ellen White pochita comment za mu 1888. Akumaliza naona kuti this is the it is the third angel's message which is to be proclaimed with a loud voice and attended with the outpouring of his spirit in a large measure. Okay, so kwa nthawi zambiri anthu timaona ngati nana kuti mukulalikira uthenga wa angelo achitatu ndiye kuti tilalikire kwambiri za malamulo eti dziko lapansi lidziwe malamulo ndizoona komano timvese kunana kuti umoyo wa munthu popanda kumdziwa ndi kulandira Khristu Yesu kunena kuti akhale mwa ife ndi kusintha nkosatheka munthu kuti asunge chani kuti asunge chilamulo. Nchifukwa chake Mulungu adaona kufunikira unaona kuti mpingo wa Seventh Adventist wazindikira bwino lomwe za kufunikira kwa lamulo inde komano ataya maso pa iye ameneno ayeneka kuti amuone chifukwa ameneyo ndi ameneno ayeneka kuti abwerese remedy yonse imeneno ikuwapangisa anthu kuti akanike kusunga malamulo anthu kuyesesa kusunga malamulo kukukhalapo koma kumalephera kapena zikumachitika contrary monga mmene lamulo likunenera. Chifukwa chani anena kale unaona kuti nkhani ya anthu vuto lawo ndi chani kuti nature yawo chilengedwe chawo ndiye amafunikira kuti maso awo ayang'ane pa Khristu Yesu ndipona akanzindikira ameneyo akuti unali uthenga umene unena kuti ubwere ndipo akuti amene ndi amene awapase chilungamo chake his righteousness to the helpless human agent. Tilimozi pepo ndi akuti umeneyo ndi uthenga ndithu wa mngelo wachitatu umene uyeneka kuti ulalikidwe ndi mawu ofuula kwambiri. So ndimati ndipemphe nawo kunaona kuti ngati ife tikufuna nawo kuti tilalikire uthenga wa mngelo wachitatu kapena mfuwu wa uthenga wa mngelo wachitatu tinayeneka nditunaona kuti tilandire uthenga umene udalalikiridwa mu 1888. Chinthu chimodzi chena kuti tichidziwe sindiwerenga ndemanga imeneyo koma mukangoyisaka ili muzolembera za 1888 materials. Anthu nthawi zambiri amanena zonaona kuti okay mukamaphunzitsa uthenga wa righteousness by faith umene wagona ndi John ankalalikira mu chaka cha 1888 ndi uthenga waboza ndi uthenga waboza chifukwa naona kuti wagona ndi John adalephera kutani kuti kukhalabe mu zochitika zolondola pamaso pa Mulungu. You understand? Mukumvesa chimene ndikutanthauza chifukwa choti wina anapezeka kuti wakwatiranso mkazi wina anaenda ndi kerogi kuphunzitsa ziphunzitso zina zooneka kuti zosavomerezeka m'malemba opatulika ndi anthu amanena kuti umaona uthenga wawo umene adakuyesa ngati mungautenge ndiye kuti muzuzuna kuti mathero ake simuthenanso pachani kuti pa chinthu chabwino. Okay, nditafunsa funso ili wagona ndi John uthenga wawo mautenga kuti m'Bible tilimoze
nde tinenena kuti no chifana kuti no iwo anaenda njira zachitaiko kumapeto kwake nde tinenena kuti Bible limatopisa ife zolakwika No. Okay, kusanafike nso iwowa uthenga unalipo kale kayena kunalipo unalipo kale amalalikira muzolembera za ndani za Paulo m'Bible kusona zoti Paulo tikhoza kumona yazo naona kuti nonda amene akhoza kukhala kuti ndi mphunzitsi wathu wankhani ya chani Lashes by faith tilimozi kapepo Amen. So nchimene ndikufuna kuona kuti no tichizindikire ndi kuchiona even mukatenga nthawi ya Reformation era Martin Luther ndazo zake pachanali ndi mafimu awiri eti sola scriptura ndi sola fide amatero eti sola scriptura ndi sola fide kuti mmalemba mokha komanso chani chikhulupiriro chokha. So anali ndi concept ya righteousness by faith. Martin Luther analemba buku lake la The True Righteousness kayati madziwa anyway sindi no mukayambe kusakasa kuti muwerenge komano chimene ndikukamba nchona kuno before wagona ndi Jones chita present utenga udalipo nkale tili Moses chimene ndithu ndimafuna na kuti ndingochifotokoza pamene papa. So Ellen White akuyamikira utenga umene unabwera mu chaka cha 1888 unali utenga ufunikira chifukwa no anthu ambiri adasiya maso awo kumona Yesu Kristo kuganiza kwawo kwambiri kumaganizira palamu mu edit materials number 348 kunena motere I have had the question asked, what do you think of this light that these men are presenting? So antangamufusa Ellen White za utenga umene wagona ndi John Zanata amabereka utenga wa kulungamisidwa mwa chikhulupiriro ndi zina zonse zimene zafotokozedwa mama wazicha ndi akunaona kuti why I have been presenting it to you for the last 45 years the matchless charms of Christ. So kwa zaka 45 muchaka chimene andalemba izi za Ellen White munali muchaka cha 1889 mukachosera zaka 45 kubwera mbuyo mwake mukafika pati 1889 kuchosapo zaka 45 1844. So it's like muchaka kuyambira muchaka cha 1844 Ellen White akunaona kuti no ndakandi kuyesesa unaona kuti no utenga uwu anthu mutani kuti mudziwe. So panali vuto limene no akupitiriza kukuti ngonena tingowerenga naona kuti no this I have been trying to present before your minds. When Brother Wagona brought out the ideas in Minneapolis, it was the first clear teaching on this subject from any human lips I have heard. Chabwino ndidumpa nde kumapeto konana kuno when another presented it every fiber of my heart said amen. Chabwino kutanthauza kuti no Ellen White adavomerezana ndithu ndi utenga onse umene no unaperekedwa mu Paulson correction pepani ndi chita ndithu ndi nthawi. Okay, Paulson's correction 342 paragraph 2 Ellen White adalankhula motere one interest will prevail, one subject will swallow up all others, Christ our righteousness. This is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent. So palutenga umozi umene akunana kuti umiza notenganga once akutero ndithu Ellen White ndi akuti no utenga wake ngonena kuti yani kuti Kristu chilungamo chathu nde izi zinchifukwa chake tene kati zindikirana kuno pa ife tilibe chilungamo koma chilungamo chathu chili mtumandani kuti mwa Yesu Kristu ndi nchifukwa chake inaona kuti no mfundo kapena kuti mfundo imodzi yokha one subject will swallow up all others
ndeka tikhoza kufotokoza za malamulo yes ndizoona kaya tikhoza kufotokoza kaya za medical missionary yes ndizofunikira kaya tikhoza kufotokoza za chani yes ndi zinthu zabwino koma anaona kuti pali chinthu chimodzi chimene chikuyenera kuchite swalo zinthu zonsezi ndichonaona kuti Khristu ndi chilungamo chathu sitingathe kutulutsa chilungamo ku zinthu zina zonse zimene tikhoza kuzifotokoza ndikhulupirira tili limodzi. Okay, tamverani manuscript release volume 20 page 117 Ellen White amafotokoza za justification by faith ndi regeneration. Regeneration ya badwanso okay kupugiranso amafotokoza zinthu zimwe amafunso ndi amayankha then ndifuna kuti mvesere mayankho umene Ellen White akufotokozera. Manuscript release volume 20 number 117 akuna kuti what is justification by faith. Ndewapereka yangu akuti it is the work of God in laying the glory of man in the dust. Okay, munthu amatha kukhala ndi ulemerero imagine ne ndikachita chinthu chabwino okay tiyerekeze mwina mwana mkalasi mwana kumangukhoza mwankhala number 1 chimasatira ndi chani amati kalasi mujamu palibenso so he has that amakhala ndika glory kamene wowe kumazimva na ura amwene inu kalasi mujamu palibe ngati kuti abwera test zozonana kuti oyambirira kukhoza highest ndikhanda ndikai so mwa munthu umakhala chani kuti ulemerero amazimva chimodzimodzi mene Paulo adanena ku Galatiya kunaona kuti kudakhala kuti chikhulupiriro chikubwera chifukwa cha ntchito munthu akuzokhala ndi poti azitani kuti azitamandire. So man has got that glory mene akuza kumazionesera ndithu ndekoma kunena kuti justification by faith sopano ndi ntchito ya Mulungu yotenga ulemerero wa munthu uja nkusiya muti mudoti ndekuti ngati ulemerero wathu wasiyidwa ndoti ndekuti uonekeranso ngati akuti and doing for man what is that maka ndibwerezanso and doing for man that which is not in his power to do for himself. Okay, so chimene Mulungu akufuna nchonaona kuti ulemerero wathu umene ukhoza kubwera chifukwa cha zimene takwanirisa ifeyo ukhale ndoti ndiyeyo apange zinthu zimene ifeyo sitinakwanisa kuzipanga pa ife toka. They are when men see their own nothingness, they are prepared to be clothed with the righteousness of Christ. When they begin to praise and exalt God all the day long, they behold then by beholding they are becoming changed into the same image. What is regeneration? It is revealing to man what is his own real nature. That in him he is that in himself he is worthless. So akuti regeneration kani yake ndi imene ikupanga nchono zonaona kuti ikuti vumbulusira mwa ife unaona kuti mwa ifeyo tiziwe khalidwe lathu lachani kuti leni our real nature ndionena kuti chani pa ife tokha sitingathe kutani kuti sitingathe kutulusa chiyero sitingathe kutulusa chilungamo ndi zimene Ellen White amafotokoza pamenepo. Mwachangu ndi nthawi imene yatsala tingofotokozera nako za tingoonako makomenti amene Ellen White anakamba za nkhani ya malamulo. Ellen White and the law. In light kapena unotuno mu chochitika chimene cha righteousness by faith. Anthu ndayi zambiri tikamakambirana nkhani ya lamulo anakamba kale koma ndingofotokoza nawo. Nthawi zambiri anthu mukamawafunsa unaona kuti chimo ndi jana amathamanga quotation ya mu Great Controversy 492 paragraph 2 akunena kuti our only definition of sin our only definition of sin is that which is given in the scripture.
ndana chita kote no it is the transgression of the law. Okay, ndemuka kasaka quotation iyi ndikunaona kuti nomukaipeza mukati controversy 492 paragraph 2. Koma ile no it sadale sanalimalizire pamene popoyi. Munthu wina sikina ndinkakamba naye ndi anatamanga ndikubwera ndi quotation imene iyi. Koma no andaiza ambiri pamene timakhala ndi vuto. Timayika full stop pamene olemba sanayike full stop. Mumadziwa zimenezo? Kuyika full stop pamene olemba sanayike full stop. Moyakanga na quotation imene ndikwinena mukapeza nawo Ellen White anayika koma. Kutanthauza kuti sanamalize. Ndiye mukaone mmene adapitirizira unaona kuti it is the outworking principle at war with the great law of the government of God which is love. So tikamakamba nonkhani ya chimo ndi Ellen White tizofunikira ndithu kuti zimumvesa mmene no Ellen White akufotokozera. Sakungokhazikika kungonazo nana kuti monga mmene taonera kale mamawa afotokoza kale sindifunanso kuti ndiyendeso muzonsezi. Koma chimene ndimafuna ndingokamba nchonaona kuti tinayeneka kuti zimumvesa mayi wa Mulungu izo mmene zinthu amazifotokozera ndi mmene nenso Bible likufotokozera. For Ellen White ndi Bible sangasusane. Ndipo zimene amakamba Ellen White is there in the Bible. Ndichoncho. So tibwere ku nkhani ya lamulo ndi nkhani ndi zolembera za Ellen White. Ellen White mu 1888 materials samba 557 paragraph 2 adalemba model. 1888 materials 557 paragraph 2. Kugamba banaona kuti no. And when you go from this place. Okay, tikoza okhala so tiyamve no mawu ndifuna nona kuti quotation iyi itenge no ichita apply kwa ife amene munomo tili moze. Amen. Tikachoka malo anowa. Timumvesese Ellen White. Tikachoka malo anowa. Oh, be so full of the message that is like fire shut up in your bones. That you cannot hold your peace. It is true, men will say. Okay, tikatulukare. Tikale ndotenga umene uwe. Koma tiziona ule Ellen White ana kuti no anthu akatani? Ndakanena kuti chani? You are too excited. Okay, so excited. Makondo kwambiri. Okay, mtengo muone uri makondo anawo kwambiri. You are making too much of this matter. And you do not think enough about the law. Okay, andakoza kanene zimene kula mukoneka ngati kuti basi chimene ine mukukamba panopa ninkhani ya righteousness by faith. Chilungamo cha Kristu. Zama lamulo mwatani kuti ndizimenenso Ellen White adaziona kuti no exactly zinali zikuchitika so nthawi imeneyi. So Ellen White akupitiriza unaona kuti no akupitiriza kulankhula kuti zimene anthu angalankhule zija. Now you must think more of the law. Do not be all the time reaching for this righteousness of Christ, but build up the law. Akuti anthu akhoza kumanena choncho. Ndi Ellen White no akulankhula akupereka kwa ife uthenga una kuti no let the law take care of itself. So Ellen White amadana ndi malamulo ati koma akuti tilole lamulo lizisamalire lero. So ndaiza mbiri nchifukwa chake zimafunika unaona kuti no pamene tikupanga Chikristu chathu ndi balanced. Anthu nthawi zambiri maona ati ife ndife Adventist it is true. Mukamapuzisa utenga unamva ina kaunazonana kuti kufotokozera atitani cheap gospel utenga wochipa kwambiri. Okay, koma ulimo tu m'Bible. Okay, Ellen White ndo akuteretu akufotokoza zinthu momveka kuno bwino nkhani ya righteousness by faith ndi chilungamo cha Kristu. Ayi muyeneka kuti ambiri zifotokoza za malamulo ndizoona palibe amene akunazo no malamulo achesedwa siti kuyeneka tiganizo za malamulo. Kapena mwina muno matuluka mawa pene? Ayi. So Ellen White unaona kuti anthu akakuwuzani zimenezo nati mwakonda kwambiri ndi uthenga utu mukuyeneka panopa muzilankhula kwambiri za malamulo akuti mukangowazo nana kuti no chilole chilamulo chizisamalire chani kuti chizisamalire chokha.
Okay, unaona kuno ndere noita mapitiza kufotokoza. We have been at work on the law until we get as dry as the hills of Gilboa. Without dew or rain. Let us trust in the merits of Jesus Christ of Nazareth. May God help us that our eyes may be anointed with eye salve that we may see. Amen. Amen. Selected messages 233 paragraph 1. Selected messages 233 paragraph 1. Baba sindikazika kwambiri koma bajati kumbukana na kuno muchaka cha 1888 kunali nkhani ya malamulo awiri eti kama lamulo la kwa Galatia pepani ena amati ayendera lamulo la zinsembe ceremonial law ena manana kuti chimene akamba Paulo ku lamulo la kwa Galatia chapter 3 ndi lamulo ndithu la 10 commandments. Okay, imene chaye mukaipeza mu 1888 materials number 557 paragraph 2. 1888 materials 557 paragraph 2. Yeah, nde neni mafotokoza naona kuti no Paulo kwa Galatia ananena kunaona kuti no pali chilamulo chimene chili na nkungwi. Talikumbukira verse imene na nkungwi libweresa kwanda kwa Yesu Kristo. Ndiye mu selected messages book 1 number 233 Ellen White ankaya nkhani imene chifano kunaliso debate yaikulu kwambiri. Ena amati ya chilamulo chimene chili na nkungwi libweresa kwa Kristo ndi chilamulo cha zinsembe ceremonial law. Ena amanena na kuti ayi chilamulo chimene chili na nkungwi libweresa kwa Yesu Kristo ndi malamulo 10 ya Mulungu. Ndiye ndingofuna na kuti ngomumva Ellen White chifano understanding imene no ilipo mu nkhani ya righteousness by faith and tikamafotokoza izi zinaona kuti no chilamulo ndi nankungwi anthu amanibwera nkumana zonati ya chilamulo chimene amakamba ndi chilamulo cha zinsembe. Tamumva neno aita unaona kuti no I am asked concerning the law in Galatians. What law is the schoolmaster to bring us to Christ? I answer, both the ceremonial and the moral code of the 10 commandments. Christ was the foundation of the whole Jewish economy. Buku lake lomwelo koma ndime 234 makamaka tsamba 234 akunaona kuti the law is our schoolmaster to bring us to Christ, that we might be justified by faith. Ndi verse imene lochoka kwa Galatia 3:24 akuti in this scripture the Holy Spirit through the apostle is speaking especially the moral law. Okay, 1 minute. Alright, okay, I think you did because I will get the mic. Koma tamumvesa leno ita na kuti no chilamulo ndi nankungwi wotera atibwerese ife kwanda ndiye kuti no chimene Paulo akulankhula pa Galatia 3:24 kuti chilamulo ndi nankungwi chete chilibwerese ife kwa Kristo. Akamba za lamulo lake liti ceremonial moral. The 10 commandments. Yes. Ndi nankungwi. Absolutely. Mungayikira koma ndi zimene inoyenda ndani. Anafotokoza. Selected messages imene ndikumaliza kuwerenga hapa ndi selected messages book 1 osati book 2 koma book 1 page 557 ai page 234 page 234 557 1888 materials. Okay. Acha mwana na 10 minute acha. Koma wengo ndola ndingomaliza quotation. Tisira quotation mwe silipira so quotation in. Akuti the law reveals sin to us and causes us to feel our need of Christ to free unto him.
for pardon and peace by exercising repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Alright, tiregezera pamene papa koma ndithu ndinali ndi mapassages amene ndinayika nkhani za chimo tinakakhoza kuona kuti Ellen White adakamba motani koma zimene Ellen White akukamba ndi zomwezo zimene zili kale m'Bible. Chifukwa chake ndimakamba naona kuti it's just kungoyika plaster nyumba yakuti yatani kuti yamangidwa kale yayima. Chifukwa Ellen White adanena kuti no ifeyo amene tili ana ake Adamu akunaona kuti no tabadwa ndithu muchimo. Akunaona kuti onse amene akubadwa kuchokera kwa Adamu akubadwa ndithu mu chimo. Ndipo ndiza zimene taziona kale quotation amene alipo muzolembera za Ellen White. Chimene ndimangofuna ndingofotokoza nchonaona kuti no uthenga umene kapena uthenga umene tamva ndi uthenga umene tiyeneka tiulalikire tuno anthu azindikire ndi uthenga umene unaona kuti no pali chilungamo chimene munthu pa yekha sangachifikire ndi ntchito zake munthu sangakwanisa kuzifikira koma ayeneka ndithu muyang'ane iye amene ali chilungamo chake monga mmene Bible anenera ndiye Yesu Khristu. Ndi chifukwa chake ulosi wako Yesaya unanena zonaona kuti zikukamba zamphukira Yesaya 64 page the righteous branch akuti amene azapasidwa zina lote chani pacho the Lord our righteousness. So ambuye chilungamo chathu ndi Kristu Yesu yekha basi. Chilungamo chathu chili pa Kristu Yesu yekha. So tisapite mtunda wautali chifukwa cha nthawi mwina tirekezere pamenepo koma ngati mutafuna makotsiwo ndikhoza kungopereka kamene ndimati ndiwerenge ma passages amene ndinayika kuti ndawerenge tsiku la lero koma chifukwa cha nthawi